300 ахуырдзауы сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ нымад ӕрцыдысты, вожатыйтӕ кӕй хонынц, уыдоныл. Вожатый суӕвын у ӕстӕм-дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн. Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сӕ кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой сертификаттӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын байуӕрстой риуылдарӕн нысӕнттӕ. Кълӕсты хистӕртӕ хъуамӕ уой цырд ӕмӕ кӕстӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн ӕххуыс кӕной алыхуызон мадзӕлттӕ аразынӕн. Проект сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны педагогон институт, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кӕныны институты хъӕппӕрисӕй. Нӕхӕдӕг куы рахъомыл стӕм, уӕд нын нӕхицӕн бабар кодтой сывӕллӕтты къорд, кӕстӕр сывӕллӕтты къорд. Чи фӕраздӕронӕй, ӕзфӕраздӕронӕй тахтыстӕм уырдӕм, цӕмӕй фӕкӕсӕм нӕ ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ бабуц кӕнӕм сывӕллӕтты. Ириу куы бацӕттӕ кодта, цӕттӕ кодта сӕ ахуыргӕнӕг исты равдыстмӕ, уыд-иу йӕ фарсмӕ ӕрбалӕудыстӕм ӕмӕ сывӕллӕттимӕ ахуыр кодтам ӕмдзӕвгӕтӕ, спектакльтӕ ӕвӕрдтам, кафыдыстӕм, зарыдыстӕм.